Bonjour. Bon, j'ai fait une vidéo, je vous ai posté où je vous ai montré le moteur, le bruit. J'ai fait une petite vidéo où je vous ai montré ce que j'ai au pied, les pédales. Et là, je vous fais une vidéo où je vais rouler un peu et vous allez entendre, si vous y arrivez, le bruit du moteur. Donc je pose le téléphone là et vous allez jouer à l'oreille. Vous entendez? Je suis en seconde. Vous entendez le bruit là? Vous entendez? Là, je suis en troisième. Il y a une odeur de cramé dans la bagnole aussi. Vous avez vu, il y a un temps de lancement là. Ah, la boîte accroche, ça, c'est indéniable. Vous entendez ce bruit, ça clac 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 là. Ben voilà, vous avez entendu.